A tree cannot grow without roots, and then try to stand on its own without support. We water the roots and nurture its growth, passing on the knowledge so it doesn't fade, keeping the Samoa strong. Danganuu alive. Our culture is unique. It's who we are, who we'll always be. Samoa Commercial Bank, protecting our history, securing our future. Ole tala fai nga tai falua tuwe tau tai ole fua. Ina ua tau fai aina le matila male o filoa. Ya ole upu fai le seunga. Ya ua tongyo se walanga tila. Ua wha pulo le tua lima. Ua wha malo fai ole faiva. Wha malo le unsa iso tātu wa tunu. Yo tau faiva lo fia awe peo na yele na vai aso. Wha pia fo ia o onga nei whanau. Yele mana tu mawulunga. Olo manu yeso tātu wa tunu a to yona tulanga wha lupe. Fa talo fa tuai ya i ona stofia le tuai so se fata fai tu langa o tampa au mo to le le tunu a o se lau fo ye fa talo fa tuai le fono tele le kale se fa kasa e be ona tau ngai le fai unga le nei vai yaso o le fa wa wina le nei o le tanto por kalambe o Lau Palota lu leo e lona vaenga se furulua o lo poina tu e le fale tele o le fa kasa i si fanga i fanga e pei ona ia le vai aso mua le nei Savaii o le nei polo kalambe sa tu fantasia e le WT Media fai paanga ma le ofisa o le komisio fai ngā Palota o le Sampor ma le TV tasi au le whawhitai whapitoi le whesoasoani mai a le fale tupe o le Samoa Commercial Bank mo le langolango ina o tanto por kalambe ma o le foi ua mama futa tuai ma le wo le tanto por kalambe le fionga ya se mo tafa ya po le fetalainga ya malolo lima vai pule talofa se mo tafa ua alu lo vai ya so le mo tele ni Savaii talofa tua se ko mai vasa ya ile fa ponga fo tato por kalambe pe fo ona ya ile ngato le ward por kalambe o le ward official commission fenga balo ya ile mai mo fa fo mai tato wat no fa fero ya tu ya seunga mai vasa ile fa wino le tato por kalambe pe ia mawulunga le tato wat no fa fo mai ile ngata i Samoa nei Samoa ya tu no mau so se tafa le rolangi o e mau mai ile tato por kalambe ya le wa a o fo fa tu seunga mai vasa le matu fa talo fo na ya wa fo ia le fa funga male mai moa se o tātou o tunu ia o se whaafeloa i fua i momori atu ia mai le fionga i le komisina o whainga Palota ia le fionga ia to le afoa tu ia whelolo John Stanley ia le pūlenga male au whainga ruenga ia e o whalofa atu au iai ia le official commission o whainga Palota ma le tātou porokolame i le motele i Savaii nei malo lava le soifua manuia whaafitai fo ia le whaafunga male mai moa mai ai o te loa lava a seunga mai vasa i o le tūlanga masani lava e au lava ona whaailoa tu pēa ia te oi o loo fo ina le tā porokolame ia se tūlanga fo o le a vi iti sila le tātou tunu mai le official commission o whainga Palota pe ona e a saunofo o le Savaii nei le tu te o mai o le uti Savaii nei ia a toa i le mai aso ona o le o mai Savaii nei o le ngā luenga fo i le aristala e pe ona iai i tangu sanga ua le usag ai o nei vaenga i tau ma dino e le atunu po o ha nisi vaenga la mai mo ia sira fia fo ia se mai vasa ele i leva atu le fa atu wina ia o le porokalame fo i le ofisa o le komisio whainga Palota o le fa atu wino tangata Palota le NVD fo i le po le National Voters Day le sa fa nga solo fo i tumua nga e mai fo i polu nei ia le na fo i porokalame sa iai fo la sanga fo i le sa fa atino le asuyur pulenga fola sanga ese le mana ia fola sanga sa fa tino i fo i wasa wai mo fo i tu malo Palota umala bo tono le tunu le sa fa tino ia le prokalame le sa vai ala ai o le ta u manatu e au mai le vai ngale le tatu prokalame e langa mo i sa to tele ila tu sa wai i te mira prokalame ai a rotu lora i tatu prokalame le nei e mai mo lora i sa mo atua male la lolangi vai ani fa fonga le tunu ile ta u fola sanga nei leanga o fola sanga ia e oto ai ia
tala pa asoro pito ole Palota ia po talaanga o whainga Palota mai le amatanga o le whaakemtarasi ia ma le tendo vaenga ese pe ona iai e pe la o vaenga na le manatu se ko mai vas e ave ia le whaafonga tātou utunu ia ile taimi fo le fa pe ona folo si ai pe o batu le au te lenga ia ona vaenga na mai mo ia mai official commission whainga Palota ia si la fia ai fo e tātou utunu whaafonga ia talaanga o le whainga Palota o whea sa amata mai ai o le are teimi na amata ai o hani mata akuwenga sa amata ina le ai le ia o na fuilele na form le official lawyer commission whainga Palota pe o le teimi nei ia pe o sina o tonga lea mo u whaata atu ia ina ia si le whia ia le tātua tunu ia mare tūlanga o ai ere mo tere sa la whai ma whangaso longo o le ngaluenga seunga mai vasa Maro whaptai se muntafa ta ua tele ia nei vaenga wala foi ia le no fosile fia la tunu wala ne misia ia le tanto por kalame ia ina ne misi vaenga tawa ia e beyona o to atu ele sunga ia se muntafa le tomo atu tanto vaenga se fulu luole nei ile folo sanga mai le afionga ia to le ava Dr. Fanafi ai ono o le fatonu o le yusapi ia o le folo sanga ia fa autu ia ele feso ta inga ia o le tula fono anga il whainga bano tau se mai le mai moa ngale atunu. E whatalo whatu i le pa ia malo le atunu o mo whaiona whatasi mai i le nei afiafi po le nei fo ia wanoa wa maua. O le tūlanga le tātou te tala noa i le nei afiafi e whaingofia ia o se tasi i tū ai whainga tāfo i se isi tū. O le tū e whaingofia i ona o le upu e maasani ai le atunu o Samoa le atunu tofi. O lona winga wa maea o na baelango, wa maea fo'i o na tu'ulaupua ia ona i tu lava. A tu'ulai le i tu le tātou te tala noa i le whaitau le o le rule of law. O le mafuanga nai whaingofia i te au. Awa ai eise atunu o matua maasani i le tūlanga le o le tofi. Ma le tofinga o te manatu o tātou atunu o Samoa. O le tūlana e whianga e atua se whaasoa. O le rule of law, a sila iai, o le tūlanga o lo whaautu iai, o le loa, o le tūla whono. A tātou tala noa fo i la i le temo kalasi. Ma le whainga Palota le tātou te tāpena atu iai o le tātou atunu. O na mawhaila i o na tuu whaatasi ai i tūia e lua. O Samoa la, e te tau ma o loo sila fia, e ese le fia i le fono whaitu la fono pia whaanga solo. O tangata malava e kia lato le tio, ia pe whaonga le Facebook, ina ia mawhai ai ona muli tui i le whaasolonga o le fono whaitu la fono. Mai lava i loo lai titi o mai lava le taimi nei, o se i tū lea tate naua tate fifa alongo, po lea le mea lai tupu. O ila o te talitono e whaingofia ai o na talia i finangalo o lo tātou watunu le tāua o le palemene. O le mafua angale na e a lai o na tāua le whainga Palota. Mai a lai fo i o na tāua le rule of law. O le fono whaitu la fono o lo tau mai le swafa o le fono le tāua o lana nafa tausi. O i o le saufa inga lea e whaia a tātou tū la fono. O i e pāsia ia tātou tū la fono. O i e au mai e le whaavai o le fuaitau lea o le rule of law. Lono winga a whapea mai le rule of law o le tū la fono e launga tasia ai uma tātou o i nai matua manino ai e ese le tāua o le a se e le maota fono o Samoa. O ina e tāua ai lou sao ma lou sao o se tangata whai Palota. O ina e tāua ai lau etisi, awa o lau etisi e fili ai le sui o lou i tū mālo o le ACA i le whaunga o tū la fono Samoa. Ai se a e tāua ai le tūlanga, awa o tū la fono ia e launga tasia ai tātou umalava. Po oe o se mataia lii, po oe o se tama mea. O le tū la fono lava le tasi, e aonga, e lima taita ina ai oe, e whaamanuia ina ai oe, e pui ai oe, e whaasala ai foi oe, e tasi ale tū la fono. E peo se ta alonga. E le ese tū la fono e ta alo ai ia tamaitai, mai ali. E le ese tū la fono le voli, pe a whapea te sau mai tua,
ma le voli pe a whai te sau mai ia pia fa pena fo ia tai to fitu a sila e tūlanga le tātou te tau mawhai e tātou te toe foi i le HSP 7s ia o tūla whono ai tasi launga tasi ai le lalolangi laka pi atua fa pena fo i la le rule of law tasi le tūla whono mo i tātou umalava ai a e Palota ua whai lau sao mo le o le ACA i le nei ngā luenga tāua o le whaia leo a tātou tūla whono. Muli ai o le whaamsinonga, whai ai whaau i ngā lo ia, whai ai whai ngā whai unga whaamasino. A o i le whono whai tūla whono, o i nā lai li liu ai le tō wha mō le tūla whono e 5 taita ina ai lo tātou atunu a toa. A whai lai te le i le stala, lono winga wa e me lea, lo manuia, wa e me lea le avanoa e whai ai so sao, wa e me lea lo avanoa e whai ai oe ma se o le a tusi a au, mo a tātou sui mo le mauta whono o Samoa. I o se whaamatalanga pupule nā e winga i le rule of law, i le tūla whono, lona tā ua mo le whaatemu kalasi o tātou ngā lulue maola i nei, ai maise le tātou whai ngā Palota o loo lata mai. O e le suli Samoa, a o le suli Samoa. O e le tangata whai Palota, a o tangata whai Palota. Ia tutusa le ao ngā o lau e tisi, ma lau e tisi mo le lumanai o Samoa. Ia le naua mai mo le atunu, ia i le wholesanga mātango whima le tāua. Mai le whionga ia tō le awai peo na ia le nei, whiawhi tuli loa, le vai aso a sawa le tātou Port Kalambe, ia o le asui fo i le tātou wholesanga mai mai monga le atunu. Ia e o le sui tamai tai mai tupulanga talavou, ia malana wholesanga tāua, ia o le una ia i o talavou, ia e whaia la to resi tala o le a tātou a ngai, se tātou malolonga pupu na tōi te leo mai ilea o le tātou Port Kalambe. Talofa Samoa Commercial Bank sa le longa le nei. O le tātou whalawilo le nā mai le whale tupe o le Samoa Commercial Bank ia male whaantalofa le tātou o whainga ruenga lau whafonga fia le nā mai le tātou ofisa i sa le longa whaantalofa tuai le sunga le taitai le tau wha ia tai le ngā li Jason ia o Tasi ia o Tasea Sisi Penny whale ulu ia male tamaita ia Rosa o le whainga ruenga sa mutafa ia ale Samoa Commercial Bank i sa le longa ia o le ua o mea ia le tātou Port Kalambe peo na whailo foi ia e se mutafa le amatanga ia niso mata upu tāua mai se lava ia i tala anga le whainga Palota e peo na ia tono so tātou tunu i mana tole vaenga leo le tātou anga ia i se mutafa sa o le lei lava whaafitai o le tūlanga tonu lava na le sātau whailo atu i le amatanga ia ina e mawhai ona tuli loa mai whaafonga tātou atunu ia le tāua o le vaenga lea pio na au tāua o wholasanga ia la amai boi o wholasanga ia sa whaatiri o le teimu le Port Kalambe le nā ale official commission whainga Palota muna tura Port Kalambe le nā sa whaapea o na te pena ina e leisi fui vaenga o le official commission whainga Palota le vaenga lea la tu te pena ina ma whaia le Palota ia o le whionga le komisina rangolango whionga ia pātea Willi Sio ia o ire nā le whaururu i le vaenga le nā lea sao ma anga e mai e whaatino fui le lātou Port Kalambe o le whai o le aso le whaatau ai tangata Palota ia ina ia sila fia fui tangata Palota e tāua lātou e sau la le ngalwe karo si tala le sau le teburi nei a ua ngoto i whina ngalo tangata
oi o o tangata palota tau ona o le stala e tau e tau le so tanga le na le pe ona tau fai ai e toi au mai la fola sanga ai pe ona o te mo sola se ngomai vas le ngai mo sa to tele fo ila tu sa o mai tu ma lo te mi fa tino por kala me lo va yaso ia le tato ia fo mai mo me tato tu i por kala me o matu ia pe ona uta i bona sina ba henga fo ona tu ma lo sa mai mo ia ai te mana o ia sila fia o mai tato mo tu e ta o to le nga o to e fer filinga o to e fer palota le la mai mo ia i tato fo la sanga mo le fia finei ia ile fata waina la vole tulanga le ala mai mo me tato tu ia e te talo to la au nei emisi ai ia e mai mo to toa fa fonga le e te sila fia i tala anga o fainga palota i tonu tato tu e pe ona ia o se tala anga le nei whainga palota Samoa. E lima ni vaenga tāua ua vaivaina i aile nei fulasanga. Vaenga mua, pūlenga whaamatai. O matai, sa avea masui usufono po whai pule. O le fono au whai tula fono a Samoa. Po o le pale mene au le itutua tasina o Samoa. Sa filifili mai e matai, mai ala taua fio anga mai tūmalo whaala lafanga. I le tausanga e tasiva o nolua. E whaatasi tu malo whaala lafanga na whaamawina mai ai sui usufono le palemene. Whaopopo ai sui e lua mai pālota taitasi. O lona winga. Ua lua lo la pālota mai tu malo whaala lafanga pālota taituatasi. Individual voters. O le teu te ungo le tu la fono whaavai tasi iwa o no tolu. Ma whaopopo ai si sui whaipule i tu malo whaala lafanga o whale a lili. Vai maunga sisifu. A ana alofitasi, ma whaasale le angatasi. Ma uasi itia e fo ile whai numero sui usufono mai le whaatolu i le whaafitu. Vaenga lona lua, whaatemo karasi. O le vaenga wha upu whaia le HRPP sa ulua i Westala. Ina ua mai ale tutua tasi o Samoa e tasiva o no lua. E lua vaenga wha upu whaia no nofo ia nofo le palimene il tausanga e tasiva valulima. O le HRPP ma le CDP. Po le Christian Democratic Party. O le tausanga e tasiva iwa o na whaatino ai le pele pesiti. Pe finangalo le atunu e tatala i tua le avanoa ina ia mawhai o na pālota le lautele. Mai aane le pele pesiti. Ua to atele ua mafuli finangalo ina ia tatala le pālota o le luasuma e tasi tausanga. O le pālota la le tasiva iwa tasi. O ina sa amata mai ai o na pālota le lua tasi tausanga o le taimi lea. O loo tu mau lava sui tau wā i e o loo umia sua whamatai. Sa tolu tau sanga ma whaatino whai ngā pālota mai le tasiva o no lua le tasiva i watasi. A o le tau sanga e tasiva i vono, le asa whaatu a sui mai e lua le tolu, i le lima tau sanga se i o mai lava le taiminei. Vaenga lona tolu, whaatinonga o pālota. I le tau sanga e tasiva o no lua le lua afe ma le tasi. O le ofisa o whaamasinonga sa na whamalenga luenga Restala. Pu elo wata ma whai ailo ID. A o le whainga pālota, sa whaatino i le ofisa o le fono awa o whaitu la fono. Pe sa lua matanga luenga le malo sa na whama le whainga pālota. O le tausanga lua whima le lima sa pasia i le palemene. Le whaia leo se ofisa o le komisi o whainga pālota. I whaia o mainga luenga i e lua. O le resitala ma le pālota. Fausia e loa, ma le ofisa o le komisina o whainga pālota, ma whaamae e nai lava le tausanga le nai luafe ma le lima. O na toe resitala o mofo i leo tangata pālota. Whaonga e nai polo kalame whaate konolosi. O le pue o le ata ma lolomi le lima tusi tau matau. Suia mai ai le pue o le ata ma le whainga o le ID. O le tausanga lava fo i lea e luafe ma le lima. Sa tu mau e lava le wha mautu ina o lola pālota e lua. E se le lola pālota mo i tu malo wha alala whanga. E se le lola pālota mo pālota taito atasi. O le tausanga e lua afes fulma tasi sa wha amalusi ai e le palemene sui tau wā pālota taito atasi. Le umia o sua whamatai. O le tausanga lua afes fulma leono sa sui ai le pālota taito atasi le pālota i tu malo tu tau langa. O le tausanga fo i lua afes fulma leono, sa wha mautu ina i le sui whaipule tamaita i le palemene. Sa sui a fo i leo wha i o sui tau vai miso i tu malo wha alala whanga, mai le lua i le tasi. O le lua afes fulma le valu.
Sa whaatino ai le toe lau liliuina o le tūla fono, whainga Palota o le tasiwa ono tolu. Ina ua mai ale whainga Palota le lua fesifulu ma le ono. A mai tau mai la ale tasiwa ono tolu lua fesifulu ma le valu. Ua 5 tau sanga le matua o le tūla fono whainga Palota. Sa whaatino ai fo ina ma le ilo ilongo tua o yo Palota i tu malo whaalala whanga. Sa pasi ai ma tūla fono nei e tolu. Tūla fono whainga Palota lua fesifulu ma le iwa. Tūla fono i tu malo Palota lua fesifulu ma le iwa. Ma le tūla fono le komisio whainga Palota lua fesifulu ma le iwa. Vaenga lona wha. Vaenga tau lai mo le lumanai. Lu i tau ma whaafi tauli. E pei ona mai tau ina i le ofisa. O le lava o le silafia ma le malama o tangata Palota i mata upu tau whainga Palota. Tele ina le whaamalia ina o mana ongo le tūla fono. Mo le toe whaalelea o nei tūlanga. O le toe fuata inga o whainga Palota ma tūlanga whaapolokiki. Whaatau o le whaatino ina o suinga i tūla fono ma whainga whaavai. Whaapea ai ma le whaamalusia o le ngalulu e whaatasi o le komisi o whainga Palota ma na pāanga. O vaenga tau lai mo le lumanai. O loo iai le nau ta inga ina ia tū mau i whainga malo te mokarasi. Ia mauti noa, ia iai umale sao tangata anu Samoa. Mo le whausia o luna lumanai. Ia awai tangata umale whaatinonga o le Palota. Ma ia lava le silafia ma le malama o Samoa i le tāua o whainga Palota. Vaenga luna 5. Tātua o mai lea leo te lenga o manatu. Manatu mua suinga o le whainga Palota mai le pūlenga whaamatai i le whaatemo karasi. Manatu lona lua, feso ta ingo langa nuu ma le whaatemo karasi. Ai le umia se suafa matai i le mawhai ona e tau vai le whainga Palota. Manatu lona tolu, te leo suinga talu ona tuto o tasi Samoa. Ma le manatu muli o le whaatinonga o whainga Palota o le tātou ngaluenga whai whaatasi. Ia ole nā wa e whaafonga ma e mai mua mai. Ia i le whola sanga i pei ona iai. Ia ua tau ma whai lawa i se au wala e whaafengo fie ona e malama ma e manino. Ia pe ona uta ua whola sanga ia. Sa whai e whioga i komisina langolango. A ua whaatino se au wala fo i pei ona mai mua mai iai. Ia e whaingo fie ruta tu tunu ona manino e lau whaafonga. Ma e malama mai. Ia i tūlanga i e pei ona iai le sa vai atu lava le amatanga. Ia o le amatanga fo i o mea ni o whainga Palota pe o ni ia se o mai vasa. Manino le leia le oto ina mai o le talaanga ia o whainga Palota wala foi. Ia le no fosila fia le tunu ele ngata foi le o vaenga te tasi pe o na taua. Ia i le talaanga o tala whaasolopito le tunu ia wae o le tele lava o la foi mai tau le tunu ia o le swinga tele lava ia pe o na ia i la uia mai tau ia i o le ave te mi foi le sa tātou tuto tasi ai pe o le si swinga tele na ia mai talaanga o tātou whainga Palota pe o na ia. Sa o le lei lava o i foi le ua le tāua la le ngalenga o tātou pisa Palota ia listala Palota. A le ala fatu amarino o sol. Ele inga ka ku ai ka kiri ku ko kasi foi ka maka inga na tala no ina me nei o whainga Palota pe ona ia. Ia le bo fa fonga mamanino ia. Mai lava te binda tu o tasi ai. A mata on tatu ia le mi o whainga Palota. O le si vaenga ta ua le sa ia i folosanga le se montafa. O le suia mai o le Palota mai le matai. Ele lu se futasi tau sang o le winga o le tala foi le o le fanta wa ina o tupulanga tala vo lu su tasi tau sang le wa ile pa e foi ni so vai ngolo tu mau e pe o le suafa mtai ele mfaiona e alu le Palota pe fa pe tele o me se suafa mtai o le mana ia io vai ngai vai ta wa o sina vai ngata o le fora sanga le sa tatu amata mai lava i amatanga le sa mai mo mai ai ia ile amataino whainga Palota ia sanga o fa matai sa na o matai lava ia e mawhai ona whaia ia le Palota ia mai le nā te mi le awale sa mai moi sa iai lava le ia matai ia o lena ia ma fo ia le sa fo tutotas ia le sa ta ola bon fo ia mo ila tola o fakasi na temi
ia le taimi lava lena lai sau wa whaamatai tau whaofi mai lava ia le te leo suinga pi ona iai o sau leo le o le whenga lena le whaamatai ia a tātou waini na ave ese maalia tuanu fōa ia fo ile le atu tō tasi ave ese le sa tēnenu fō se na ave ese maalia tu lava se ia o lava i le tūlanga fo ile ia luptatu i le taimi nei wa iai ia le tūlanga fo ile whaamatai ia e whaia ia palunga matai fo ia e palota ia mai tau lao e se unga mai vasa so se mai so se temira mai ai se whainga palota ia ile komisi su e to e ilo ina ia ohani whare tonu sa tula me ile teimi e teu waila a whaira o mea sa leanga ia whaikala whaingo fi ale a wara whaia mea ia ai teu e tapena ile se whainga palota ili si lima tau le whaita ui sa te tonu tau sanga a wara se unga nasa sa ui te tonu tau sanga le whaita i lima tau sanga le teimi le nei ia o whaapena lava le suinga mai ile teimi i lea unga tupulanga i lea paya inga e pei ona tātou iai ia sau lea te whaamatai ia i le tūranga fulele ia na o matai i tono le paramene le uma foi ona e sinu fōa ia sa ta sa uta ua ia wana o matai lava i te tono le paramene ia martūranga le lo futa sira le ta ua sau foi lea ia teu foi lo tūla fono venga palota o te tau le palota lo futasi ta ua ia mana ia fo i lātou leanga o lātou le wha moe ina tunu ulu mana e tau fo i la ona wawelo e tuburanga telefone nei o te whaia le whitwhiringa o ta ita ia le tunu i le teimi ia waona ilo o isi tamita o isi lātou ia e avea fo i whaipule lumana i peo vaenga na lewa ave ia le talano i suinga te tele mai le teimi e pia ona o mai ai sa sau wai whaamatai ia alualu leo malo si whaamatai wa iai ia le lofu tasi ia pia ona iai tatu whainga palota le teimire nei e malo whaamatai tau tele ia le toi whalau i tele ina ia le awhionga se mo tafo le tūlanga ia pia ona iai tala anga ia tātou whainga palota o le vaenga i se lau whailo o fia ia i le tātou tala anga le pia ona whaamatala ina ia o le ngaruenga whainga palota o le tātou ngaruenga i whaiwhaatasi le o se ngaluenga tātou te tuse le limba ua na o le vaenga lava ia lo ngaluloi te tono lo fiso whainga palota na tau te ngaluloi o le tātou ngaluenga i whaiwhaatasi o le an tātou se emosina tātou malolonga pupu toi ta liu mai lo tātou porkalame i lo na vaenga whai. Get real-time access anywhere and anytime with Samoa Commercial Bank, so you can focus on the game. Convenience and efficiency go far when you have goals to achieve. We know your time is precious. Every second counts. With SCB's 24-hour-a-day ATM service, you have the freedom to go for the dream. Fast and reliable when you're on the go. Satisfaction to keep going and power up. Samoa Commercial Bank, supporting our sports and people. O lo e mai mua mai, I Lau Palota, o lo leo, I lunga o le TV tas. Se mo jaffa o le vainga le na ia i le whanau iloa a le whaletupe a Samoa Commercial Bank o le lango malo so tātou porkalame ia male au whainga ruenga lau fufonga fia le na ia a le tātou ofisa pe ona ia i sa le longa wete pe pole whaasolo lava ia le tātou ngaruenga race tala ia i tātou tumalo ia ma whaasolo atuai ia le tātou porkalame ia tātou ofisa ia o le SCP pe ona ia ia iniso a whioanga pe ona ia le a whioanga ia o whanga malo ai se I mai mo mai le atunu a se singa ia a le tātou o whainga ruenga ia I whale race tala fo ia pe ona ia I le a tofi ia tapu ele fusi sa futu la whai ma le a whioanga o whonga poa. O le wala lea ia ngai tonu le a whioanga le neo tapu ele mau se vainga le toan tele o tangata sa awai whaatino ina lanto race tala e whaisi tau mamau niso a inga male no whanga sa whaia I le race tala pitai sa le avea lea ma awala noa te ai I lanto mai le tamu whai e whao ngā lea wanoa e peo no o tuai le ofisa e tau nu atu whole tātou wan se singa o wha le tonu le tūlanga le tau e peo na mole mo wina I te munga I lea wauli e le ino whai le pule nu o mai lona tū te whai o le longo ina leo a inga o le hawhio anga mo le resi tala.
salo ia o le afio anga ia po le nuu ia sa whatau nuu waranga ruenga sui o le nuu marsu tamatai longo ia a inga taitasi tūlanga ia ila tau o loo whatau nuu ina tūlanga le mo le aso le umana atofa tatou malo mai se fo tanga ruenga whatau nuu ina tūlanga le whainga reiti tapena ia saungi ia tumo Lau Palota tau salfou. O se whainga lea sa manatu le pole nuu e mau popo le iai, ma maua umatangata mo le whaia o lanto resi. Tala, e o mele tātou wa se singa i fusi sa fotu la whai, ua tele na mai anisi le tai au, au nisi wa whaanto a maua vanoa, e peo na maua antu lea woli. Sa tātou la si me lea fio anga fonga poa, mai tau wina ia le toa tele o ilantou, ia o lea fio anga sanga ia to e whaia lanto resi. Tala, le ngata fo ilea o le lango le pule ngā nuu, tāpo ia le ngā ruenga, ma le wha mau popo ina le awhio anga. Sa tamo whai lava, ina ia awane ila tau misia, le awa noa e peo nau o antuai le ofisa e wha antinoa ia la tau resi tala. Te iloa lo ia i wha mamuenga, ia pito la awa le sui tamaitai, ia ma le sui le nuu, ia wha maoni ma vaenga o mai peo mtau awe ni yasu. O le sui tamaitai le nao le awhio anga, o lo nafa fo i male ngā ruenga, o le wha mau nia leo tangata o le nuu, o lo anga i antu e whaia la tu resi tala. O le asa a mata maia le ngā ruenga le tātou Official Commission whai Lau Palota i le asonga fua, i o se wa inga fo i sātou maia i le tātou ofisa, le o le whanga solo mai la whianga sa le longa se mutafa. Sa o le lei lava, o ftei le o ai atu i le, au te le ngoro tātou ripoti le o le stofi, i launa e ata o fo la stofi nga ruenga sa fa tino i tapu ile ele fusi sa fotu la fai fa tau sin fonga po tu sa la o tu malona o fa sa le anga tonu le pe ona yai le tatu ripoti le sa mai mo mai yai ia ile a stofi ai le amatanga o le nga ruenga pe ona yai le fu e fa ilo ia na malanga mai le ofisa ile a sosa o mai le a sosa ofisa le vai a son te nei o mai le aso sa ia e fa ia teams pe o tata o tata para muli le sa fa ia pia fa teams ia pia e fa lava teams e o mai pe ai Savaii nei ia le alai Savaii nei o mai lo amata lo le aso ngo fua ia le ngaluenga le nasa amata mai te fua fa sara le angatas ia le sa ia fi anga na o te fua o maota fa solo mai lo le ia salolonga io salolonga e ta ro salolonga ia ia ona pito nu vo le pe ona ia a salonga io foua a sa tanga loa sa kala fai io pito nu es mana sa pe ona ia le ngaluenga ile aso fua na ile mai mo ma fa fo mai o tatu tunu i va inga la ia pe ona ia o le nganga fa fitai la vai le ila uia matau iai ono le ai mese lava la ia ila tu fu le kare sia e fakasa le na ave fu i fata lo foi no mai fo no te tu so wa o sia matunga le benga sa fatino i moto fa fega e fakasa ele fa pela na vea le fo no te i tau fi ai le fatino i no nga lo benga sa faila ai sa ma faila fo ona tadi mai le ngolo tala ia a fio anga fu le tasila fio anga tasi le kare si ngore fa kasa io le be ko kala hoire o le mu o le kare si ai tu sa ma fai ona ngai mai ni ba be ai o wala uso fongo ia ai mo fo pe ila to ele recital ta mu sa mo mo le na sa la tu ton mana de sa mo le mawina ngai mai e fa tino ia ala to recital ia fa pena fo ile tulanga sai ia le asolua la sai ola vai fa sare na tasi a mata mai lo fa sare le anga rua pe ona iai fa sare le anga rua le iai ia sala balu o iva ia ma lava pe o na le sa fa pe ona fa nga solo ia le ngaluenga ia mai ta wina fo ile tulanga fo ile tali mai o ia fo itu maro ia ole si va enga ile pe ia ona ia le anto mo mai lo ia le stofia se ko mai vas ia nesa to moli mawina ia tulanga sai ia e tali mai fo ia fio anga ia pe ona ia tatu ngaluenga ia mangaluenga la ia fa ati lo ila so as for ile pe ona ia le fa solo ilo ia pa solo to ia fa sale le fa a mai tau mai la tatu watu lu tulanga vo ile pe ona ia le va ver fa nga solo ngole ngaluenga o tulanga le no ta u
tana no nga fi se ta por kala ta se le to malo ayo uma ye tim se fa le ala na le va vi fa nga so longo ona e o lava ile nu fa teams fa nu so le to malo to fua ia le va nga la tuia ia male nu e o ia le ala na le va vi fa nga so longo nga luenga ia pe ona ia fa sa le anga fa le ia le nga luenga ile va ya so le le mai mo va fa fa mai ala ta tu watu no ele si ufa nga fa solo to ile lu ua malai sa tini ia fa solo to o sa ai pe sina o to ngre na o tu langa sa ile nga luenga sa nga me ile amatanga la fu ia so ia ba fa tino ia ta to nga luenga ia e fa man fa va yaso le fa tino le nga luenga ile isa e lo no winga o le fa nga va yaso man fa va yaso ile ile se ma fuka nga ngai kali ba ka fa nga maainga mafanau mamatua e o le ka le sia wa be fe fa sa ke le ko ka ko so ko so le lo kwa e o mafua nga ia se mo se o to na ni taua ia wala fo ia le mai bonga so tanto tulu ia wala so for ile la le sa tanto was es fatas ia e mane fo ile le taua to yo tanto was singa ia le afi ongo sa ia ile ala so tu polo spo atu ia ona te mafo imatina ma tu italia le o to le tatu nga benga ia wale fatunu ino la tu bristala ia velamba le tina ya Katerina sitasila le o fatala no taua ia mai atatu sui bristala foi e pe ona ia le nava ia so mai momba ile atu ia ele o ngo sau le fala bilave si o mako ainga ingi sa sai ia e peka ia ngi lo fikau ia I ma faingo le skala fo io o mo le palo ko le bua fe lua ongo ia le la o sau i faila le skala ia fia ku ka au fo I le ka ko pa ki o le wa mutino e wa la restale le so ia fa ma tse fu fonga te malanga mai nei mo le fenga palo ta pe o o le lava ka ku ke faya po la finga lo le tua o atu ai o lo ma wo pe lo ma lo si ia o sa wai pa ka ula la we kisi o le fa tala no nga ta wona mai le tina matoya Katerina la fia anga sa ai sa malanga mai I nei mo fa la velave fa le ai mau e malava no ya e fa ia lana restala o le tangata nau yo le foi sa mai tawina ya sa u support to lava ile ia nga ia tu tatu o fenga wen sa le nei lava o le tawe o va ngre na o le tebile mo te ave ia fio o le afoleiva le fa ia ai o le ai mo te tonu ot o le va na ko ai lo sitina ai pio na fa tele do tatu ko kala I o ia fa fero fa tu li masa ni te pena o le yo tangata mo ni na restala tangata mo ni na restala ola o masio no uso le na la o tu ia sitina win la to watu ola ua na sa mo restala ile fa mo ile po na wenga le I sa ai ale ta wa ia o le ina o fa longo fo I la fa tele noanga o le tinae sa mai fa me ko ngale ka o sa mo lo fa mungi o sa mo sao lai na sa wi fa le lave ia mtulang fo pe ona ia ai tau do tu mal stala I o la to wa fio fa ngalo ia le va no fo le pe ona ia fa ti do na stala ia sa ki tiro lava po fe la fa ia fe ngal tina mal te mai te stala sa stala ora ni fa ngata wan si vai ai o le fa fitai lo wa lo tu lo tiro a to le ia pe pa na sa mo le tina e fa ati do na restala lo no winga kasira dia pa angar ka ku kolame o lo pa lo to lo leo nga mai mo mai lai sau mau ki ngoa sau ka penga le pe o ke halu sa mo te mito wa le e wa mana tu le sa a fesiling ya matali fo ya le tina o ile masino al fenga palo yo le ambalanga mai fenga palo to wa le un restam sa le leia ta wa la vole si vala le fo le se ku mai basa le anga ile fo le me le o palo to mai fafo o le va nga ye le tu langa le tu la fono le o le palo to mai fafo ile se me fo ti fa pe la tu le fo le me le o fe mai fa ka no palo ka ba ko ye o le va la va na ye tu la fono le ai palo to mai fafo ko palo ko me ai o le me la le e te sa ile te restala e ko yalu
o le ke mo paroka e ke ko sau ingi ke paroka le ti falo ko tina o fo le ke mo paroka e ko sau fo ila e pe ia o nei se o banga ko wai le se ka ko prokala me la ka usanga i tamai o i tafua to inga fo li ko ton wai o le tama na ia fai ale mele o le sau e Palota i nei sau e resitala i nei asi melo na ainga i teimi uma alu ai o le temo Palota e sau o le wika la utala i le foura le mele o le Palota mai fafo le pio nei ai o wala ia sa fa atino e te mo paura te te ngare le te nei wa le pa si te te ko o le mafai ona Palota mai faf a le Palota mai faf o le vanga i la fo na pila ona i siti dai boa a unga te tra do o vai nga ta ule na o pe ona o to atu yo ta to nga wenga ya sa si ta to falibris tala le vai aso o to na yo na ta o melia se mun ta fai se tala la ta mai yo ila to mai on race tala tono ta to tu malo fai te mala ta mai lo ia po de tu lango lo ia le no vero ila to race tala fa mo mo le o Savaii lo was to pa le go le mes fale la to le fa mo mo ngaro ila to mai on race tala limas fuiva fe se la tas limas fuiva fe se la tas ia le fa ingo ila to le race tala ia pe ona yai tatu pasende pe fa pasende le ua 5 tesimana 5% 5 tesimana 5 pe fa pasende ia le 5 iva fe se laua tas ia le fa igore na ila tu le ua o mai a ona recitala pe ona yai malita o kala me ni fuite me le fa ali pe ma keftia mo ila tu o le recitala ila ko le recitala afte tele fa ata waina ia ora ngaluenga le nei pe ona yai le anga o le tāua no recitala a le recitala e te sala i le lua fitala ia ai recitala si le ke kai akala ngoinga fo nga kupi ke le ia malo i fo lo ma fa fa le vai ia recitala ia pe ona yai ia fa fitai fo i le mamalo le tunu le recitala fa fonga mai wata tunu mera le e fa ia la wo ye no ingo o ingo mera le ka o mera wali io se mai basama ma se mon kaf ia o tulanga tāua lava o lea lava e te mawhai ia ina ia maua le numera le o te mawhai le ofisa e tūri di teimiri nei fua ia le penanga o le tātou whainga Palota ia mawai ngai pe ia foi o nei ia pe ono tāua tulanga lea e te le lava le wheme ia i o numera pe ono i lātou fui le i lātou mani liu i o nāwe ese lea i lātou mo malanga i fafo laki ni se i na kota o i fafo ia a hola se ko e umala ainga pe ko lima ko o firai asinga ngu mela a faira e ola ainga de a la e ka ko paro mo di sikala e o ngolele ya sua fe ko e se fu le merero ona ua o e no fo mau i tunu ula e o mo vai ia ila tu fu le wa mari di o le numero le ia fa ma mo la tamaina de ile le vai aso fa na unga ia sili atu lava ia solo o mana ia se ngai vas pastai e fai lo ia tanto afio anga itu malo ai mese o fale recitala yo la o yel tanto ngat wenga vai as fo ia le dei pastai ne sil vo ilo mawa ia le abano le na fa ilo atu ia le tu langa tonu le na ia o tato ngal wenga vai as fo le o la ga mai lo de ofisa ia ona a mata lo le ngal wenga ia fa mai ai ia sai pipi sai pipi o i tu malo o pasare le anga fa ia ma amata to ilo pasare le anga di mai te fu fa tim sa se mai pasa tim bo moala le la fa banga i tu malo le pasare le anga fa le sai pipi ai anga ilo si tim tolo ia fa tino atu ia le ngalwengi o ilano o asanga ia ma po ngalwenga la na ile va yaso le la anga ia tatu o whainga ruenga ia e whaanga solo e ringa ruenga i lea songa fua ia ma nga ia tu ubolo lea songa fua se e roa ia tatu nga ruenga i o ia nganga e mongo tasi nganga e mongo lua e longo inga rea whiei patamea sa mala e uru maunga i o sale aula wha solo tu ila wala ia nganga e mongo lua ia nganga i futasi ia e mei tau mai le vave lava le alwa le ale nga ruenga e pei ona iai ia e pei lewa ufa atatu a pena i nga ruenga i lwa fo fa mai ai fa asale le anga fa mata fa asale le anga lima ia fa atasi ai ma nganga e mongo tasi nganga e mongo lua ia nga ruenga mo le vesfo ma lo fa taia se mun tafa to no le ua mau mai e so tanto tunu
ia vai nga umawa ia le fa nga solonga o le tato nga luenga Stanley le vai so fomo mo le atu ia le fa tai ia ila wa fenga se mutafa ia le nga tole world tato Port Kalame ia le so upu foi ia o le official commission fainga palota e tu sai fo tato Port Kalame fai pe le me sili malita o le lava te va ia tu ia ma sili me fala tu o le man via na fenga se mutafa e sili no fia ia ile tau e pe o le motel nei sala fai o le tau ngale na tato Port Kalame lo na vai nga se fululua fa tai le official commission fainga palota Semport Malitivi tasi fa tai fa bitoa ile fa le tupe o le Samoa Commercial Bank e fia fa tai foi ia le tu malosa tato ngadu loe ia tato ngadu nga restale pe o nei na va yaso ia o le fa no nga lava o le tato Port Kalame ina ia tu na tu mata upu ala nga to foi lo fa mtalang sao o ta pena ilu tato watuno mo le fainga palota ile tau sanga fo se so fa poponga o Lau Palota lo leo ile vai aso asau ia embo mo le fo ia ko kiki hanga no ia so mutafa mo mo le fa tai ile e kalesia e fakasa su fanga la su fanga ifanga ia tu sai fo le fa abano ina yo le mota wa ia le po ina tanto Port Kalame ua mai lo ai foi ele yo le pula le apo nge i se ufanga el manga i ile kumaro nge me sel ko si ufanga ak pusa ka kesa ko prefer sit up ka kelan si ro tanto tu fai no ile vai aso asau to fa so fua A tree cannot grow without roots and then try to stand on its own without support. We water the roots and nurture its growth, passing on the knowledge so it doesn't fade, keeping the Samoa strong. Nuu alive. Our culture is unique. It's who we are, who we'll always be. Samoa Commercial Bank, protecting our history, securing our future.